Come on, jen lōñ ṃaan, ikōṇaan laṃōj. Bar juon ippān doon, ikōṇaan laṃōj. Hallelujah. O, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Ñe Jetōb an Irooj ej eṃṃakūt, aetọọr anjọ. Hallelujah, ilọk im kōbbūk im nōbar e. Ñe Jetōb an Irooj ej eṃṃakūt, aetọọr anjọ. Ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Ñe Jetōb an, ñe Jetōb an Irooj ej eṃṃakūt, aetọọr anjọ. Jen lōñ ṃaan, ilọk im kwaḷọk aṃ anjọ. An Irooj ej eṃṃakūt, aetọọr anjọ. Ñe Jetōb an Irooj ej eṃṃakūt, aetọọr anjọ. Ewōr anjọ ippān Jisōs. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ilo ña. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Hallelujah. Aet ñe Jetōb an Irooj ej eṃṃakūt, ewōr anjọ. Hallelujah. O, ej tōllọk im bōk aolep nōbar im tōl. Ijo kwōj pād ie, karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo jibboñōn in raelepen rainin. Koṃṃool, koṃṃool. Oh, holy, holy, holy. Jesus, koṃṃool. Kwe eo kwō juon in mour. Kwe eo kwō juon in mour. Kwe eo kwō juon in mour. Jen lōñ ñan ṃaan ilo aṃ kautiej e. Bwe ilo naan ko aṃ rej mour ilo ña. Come on, jen bar juon ippān doon. Kwe eo kwō juon in mour. Hallelujah. Kwe eo kwō juon in mour. Bwe ilo naan ko aṃ rej mour ilo ña. O, im ña. Ij kwōle kōn eok. Ij kwōle kōn eok. O, im ña ij maroñ kōn eok. O, im ña ij kwōle kōn eok. Ij kwōle kōn eok. O, ij maroñ kōn eok. O, im ña ij maroñ kōn eok. Kwe eo kwō juon in mour. Kwe eo kwō juon in mour. Kwe eo kwō juon in mour. Bwe ilo naan ko aṃ. Bwe ilo naan ko aṃ rej mour ilo ña. O, im ña. Come on, ilo aṃ nōbar e. Aet, ij kwōle kōn eok. Ij kwōle kōn eok. Ilo aṃ nōbar e. Elōñḷọk peim in kautiej ilo raelepen rainin. Im ña ij maroñ, ij maroñ kōn eok. Im ij kwōle kōn eok. Im ña ij maroñ kōn eok. Ij kwōle kōn eok. Im ña ij kwōle kōn eok. Im maroñ kōn eok. O, im ña ij maroñ kōn eok. Hallelujah. Ij wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar. Nōbar e ilo raelepen rainin. Aet, kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. Jesus, koṃṃool, koṃṃool. Aolep crown ko aer iṃaan Ḷōṃaan Anij iṃaan. Aolep armej im enjeḷ buñ iṃaan aṃ throne. Aolep likūt crown ko aer iṃaan Ḷōṃaan Anij iṃaan. Ban juon ippān doon. O aolep armej enjeḷ buñ iṃaan aṃ throne. O aolep likūt crown ko aer iṃaan Ḷōṃaan Anij iṃaan. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe eo kwōtej im ḷap. Ilo aṃ kajjitōk peim im nōbar e. Kwe jān kwe aolep men im ilo kwe aolep men ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe jān kwe. Kwe jān kwe aolep men im ilo kwe aolep men ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo kwōtej im ḷap. O kwe eo kwōtej im ḷap. Hallelujah. O kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe jān kwe. Kwe jān kwe aolep men, ij ilo kwe aolep men ej tōllọk im aiboojoj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe eo kwōtej im ḷap. Kwe jān kwe aolep men, aolep men ej tōllọk im aiboojoj. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Jen nōbar e ijo jej pād ie. All things. You deserve the glory. Bar juon ippān doon. You are worthy of it all. You are worthy of it all. O kōmij kautiej eok Irooj. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Oh, I Bar juon ippān doon. Kōn e ke Irooj kwōj pād ijo eutiej, ej tata jān Anij otemjej. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Koṃṃool Irooj. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ij tōpḷatak eok. Eñe kwōj aikuj jar, anointing in kemour ej pād ijin. Ñe kwōj aikuj kemour, come on, wōnṃaantak ijen ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ ijo kwōj pād ie. Come on, kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Itok jān jea eo kwōj pād ie im itok im kūr ñan Anij ilo raelepen rainin. Come on, Jisōs, koṃṃool. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ij tōpḷatak eok. Kemour, kemour, kemour. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Ejjo jenaaj errā ippān doon im jar kōn kemour ioon rein rej nañinmej, include ro rej tune in ilo raelepen rainin. Ejjo jenaaj reiḷọk ñan Anij bwe Irooj en bōktok kemour. Rikaki Christopher, itok im bōk ṃaik in im lead kōj ilo ad jar kōn ro rej nañinmej. Hallelujah. Anij koutiej im ḷap, kwōj am ri-kemour. Kwōj am ri-kemour Irooj God, kōmij itok im koon eok. Irooj ña ij jar armej rein aṃ Irooj ijin ṃaan Irooj Anij. Im rej itok Irooj Anij kōn būruon aikuj eok ilo kemour Irooj Anij. Ña ij jar kōn ri-pejpej ko 39 bwe kwōn ukūr er kōn kajoor im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj eḷaññe ewōr ej tune ilo Facebook, ilo YouTube, ilo kapijuknen Irooj Anij, ña ij jar bwe through kapijuknen kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj eḷaññe ewōr ilo hospital, ewōr ilo kapijuknen, Irooj ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk ij jar bwe kwōn ukūr er im kwōn kaṃakūt nañinmej kōn kajoor in etaṃ Jisōs. Kwaar ba bwe kōn āt in kwōmaroñ kōṃṃan im kwōmaroñ in eṃṃakūt. Irooj, kōmij tōmak kab kōmij lōke eok kōn naan kein aṃ Irooj Anij, im kōmij tōmak kōn liṃur kein am bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj im kemour en bōk jikin ioon ri nañinmej rein. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ, jouj jen jar kōn doon. Ña tōmak ejiṃwe im jejjet ṃokta jān ad naaj jar kōn doon. Jouj jen kōtḷọk rikaki ro jined im jemed ijo ro ej pād ie. Ilo aerro naaj kwaḷọk ilo Hawaii ak Kona, Hawaii. Jen jar bwe Anij en tōl erro. Ilo aerro naaj kōṃṃane ta in erro ej pojak in kōṃṃane ilo rainin. Amen. Ewōr jet ej iọkwe rikaki ro aer? Come on, ewōr jet ej iọkwe rikaki ro aer? Ijo kwōj pād ie ilo ad wōj rally ippān doon im jar kōn aolepen rikaki rein ad. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak rikaki ro aṃ ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Ijo ro ej pād ie kōmij jar kōn kajoor ilo ānbwinnierro. Eḷaptata kemour Irooj Anij, bōkḷọk ṃōk. Bōktok energy Irooj Anij. Kōmij kotak erro Irooj Anij ilo aerro naaj deliver e message eo aṃ ilo rainin Irooj Anij im kōṃṃane ta eo Anij kwōj kūr erro ñan kōṃṃane. O Irooj, kōmij jar, kōmij kotak erro ilo aerro ettoḷọk jān family in aerro, ajri rein nejierro, jibwierro, kapijuknen in barāinwōt Irooj Anij, ilo aerro travel Irooj Anij. Kōmij jar kōn kōjparok, kōmij jar kōn safety Irooj Anij. Bwe kwōn itok iṃaan aolepen iaḷ ko erro ej ilọk ieḷọk Irooj Anij ilo rainin, ilo wiik in. Kōmij jar bwe Anij favor eo aṃ en itok ioerro. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Come on, jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kajjitōk ippān ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon im jar. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij kotak aolep aikuj kein am. Kwōj Anij in kake, kwōj Anij in letok. Kwōj lo ban ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj Irooj Anij. Continue kemour ro rej nañinmej. Kakajoor ro rej ṃōjṇọ Irooj Anij. O Irooj, kwōj Anij eo eḷap. Kwōj Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñi. Im kōmij kūr ñan eok Irooj Anij ilo raelepen rainin bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jipañ kōm Irooj Anij. Kake ñan kōm. Letok ñan kōm Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, kabbokbok peiṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jet raar kobatok. Amen. Kwōj tōl kōm. Come on, laṃōj kein juon ainikien anjọ ilo raelepen rainin. Jesus, koṃṃool. Amen, amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, im ba ñan e Anij en kōjeraaṃṃan eok. Im kwōmaroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Come on, ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ej juon men in ṃōṇōṇō ilo ad wōj kobatok ippān doon im kautiej Anij, Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj, eo ej inne, rainin im indeeo. Amen. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King's Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Amen. Ekwe ñe kwaar jako wiik eo ḷọk kwōj kab kobatok, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im jouj enaaj karuwainene eok bwe kwōmaroñ in bar pād ilo raelepen rainin. Ewōr ke juon? Amen. Ekwe jouj im maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep ro raar kobatok, include rein rej tune in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im kōmro. Kōmro kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in ilo raelepen rainin. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe juon in jikin jar ilo jukjuk in pād in. Kwōj pukot ia eo kwōmaroñ in eddekḷọk ilo mour in Jetōb. Ekwe kōmlukkuun ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ. Amen. Hallelujah. Ekwe jen jouj im lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel, Springdale ilo wiik in. Iọkwe aolep im welcome to King's, ijo kōmij eñjake mour ippān armej kajoor im wōn. Eta in Adlea im jej lukkuun ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok, scan e QR code ak kwōjarjar wōj ilo Next Step table. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. We think that we are driven by the pursuit of comfort, when in reality, the true fulfillment comes in our pursuit of the why that God has put inside of you. Your perception is tied to your purpose. If you see it and other people don't see it, God is giving you a perspective that's tied to your purpose. You're the answer to the needs that you see. You're the answer to the hurt in the world that you see. God says, "Tonight, I want to shift the church, the ecclesia, out of a place of surviving into a place of thriving, into a place where you become carriers of God's great awakening and God's next revival that He's going to spread to the nations of the earth." Erkein ej men ko kwōjjab kōṇaan miss. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team. Koṃṃool kōn aṃ roñjake kab alwōje kōjjeḷā kein. Ej ijo jej eñjake armej kajoor im wōn. Amen. Im jekōṇaan kaṃṃoolol media kōn aer kōjparok announcement kein ad ilo kajjojo wiik. Amen. Hallelujah. Ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kōjjeḷāik koṃ. Ak ilo wiik in, aolep ren ba wiik in. Aolepen staff eo ilo Springdale renaaj jako ijin. Im elōñ ro me renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok area kein ijo jej pād ie. Im jouj im jab miss e iien kein, iien prayer meeting kein, service kein. Bwe renaaj wōnṃaanḷọk wōt, ejjeḷọk oktak ilo aolep schedule. Renaaj wōnṃaanḷọk wōt, prayer meeting enaaj wōnṃaanḷọk wōt, service ko renaaj wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj im bar kakeememej kōjwōj. Amen. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ilo arro kōpooj būruon ro ñan leḷọk ak ekkat ilo raelepen rainin. Ruo eoon ko ña ikōṇaan kōnono kaki. Im eoon kein emakijkij ad kakeememej doon ilo ad itok im plant seed ak ine eo kōjro ej katōke. Jej tōmak Anij kake bwe enaaj bōk jikin ta kein me jej tōmak Anij kake. Amen. 6 eoon laḷ eo ej ba, keememej men in, eo ej jeir ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Im eo ej jeir ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk, aolep ren ba leḷọk. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōḷmānḷọk, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk, aolep ren ba leḷọk, ilo ṃōṇōṇō. Amen. Ña iar ilọk ñan conference ko ilo elōñ iiō remootḷọk. Im ilo Maui ewōr juon jikin wiaik, im ijin rej ṇa etan jikin wiaik ilo Kihei, Hawaii. Im aolep jibboñ kōmwōj ej ilọk in jimmarok bwe kōmwōj en maroñ in bōk ek ko reṃṃantata. Kwōj kōnono kōn 4 awa ḷọk ñan 5 awa jimmarok. Kwōj aikuj in pād nabōjin ṃwiin bwe ilo iien eo wa in ej baaktok, elōñ iien aṃ kāālōt ek ko reṃṃantata. Im ej itok aolepen ri-wia rein im orore tebōḷ in. Im kajjojo iaer im aer bōktok aer bōkaj, elōñ rej bōktok aer bag, elōñ rej bōktok aer cooler. Amen. Im kajjojo iaer kōṇaan bwe ren bōk eḷap. Im juon jibboñ iar etal kōn juon ak ruo kulōb. Im kulōb kein ejjab pejlọk di kein bwe ren kọkkure peid. Ak armej rein rej kōjerbal tọọñ ñan kanni bag ko aer. Ebajjeet kōnke elōñ ek ko rej bōki jān round table in. Im ke ij etal ilo iien in iar bōkḷọk kulōb. Im ke rej ba wōnṃaanḷọk wōt im bōkbōk ek, ña iar jab ebbōk āinwōt aer ebbōk, rej juonḷọk juon, juon. Ak ña iar rọkrok āinwōt aō kōṇaan bwe en obrak cooler eo aō. Iar leḷọk peiū im rọkuttok aolepen ek ko me iar kōṇaan. Amen. Ebajjeet kōnke en lōñ kobban cooler eo aō. Ekwe bwe ij kallimjek ṃōk eoon in, Paul ej ba ijin, keememej men in, eo ej jeir ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Amen. Ak eo ej jeir ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Kwō kōṇaan ke jeraaṃṃan? Kwō kōṇaan ke bwe kwōn jeraaṃṃan eḷapḷọk? Leḷọk eḷapḷọk. Amen. Ebajjeet ej ba ilo 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe ilo būruon. Meḷeḷein leḷọk eo aṃ ej itok jān būruōṃ. Ebajjeet kōnke en jab itok ḷōmṇak kein ruo, kōḷmānḷọk im ṃakoko. Amen. Bwe ta eo kwōj leḷọk kwōn jab luuji, ta eo kwōj pojak in receive jān Anij kwōn jab luuji. Ak ej ba ta ijin, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Edik amen. Amen. Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ebajjeet kwōj tōmak kōn men ko reḷapḷọk. Kwōj jab tōmak kōn men ko reddik. Kwōj jab tōmak kōn men jidik. Kwōj tōmak kōn men ko reḷap. Amen. Kwōj tōmak kōn jeraaṃṃan ko reḷapḷọk. Kwōj ke ṃōk in receive food stamp ilo kajjojo wiik? Kwō kōṇaan ke eḷapḷọk jeraaṃṃan? Amen. Leḷọk eḷapḷọk im lale ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Ebajjeet ej ba ijin, eo ej jeir ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Ak eo ej jeir ine ko reḷap enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ñe iar kajjitōk juon kajjitōk, kwō kōṇaan ke eḷapḷọk? Ña tōmak aolepen lowaan ṃwiin renaaj ba aet, ña in juon ikōṇaan bwe eḷapḷọk aō jeraaṃṃan. Ebajjeet kwōj jab kōṇaan jeraaṃṃan ko reddik, kwō kōṇaan jeraaṃṃan ko reḷap. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōḷmānḷọk, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Kwōjeḷā ñe kwaar jab pojak in leḷọk, jab leḷọk. Amen. Ñe kwaar pojak bwe kwōn leḷọk, ekwe leḷọk ilo raelepen rainin. Kwōj aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im ekkat ine ilo raelepen rainin. Amen. Joñak ko kwōj joñak kake, joñak eo Anij enaaj lewōj ñan eok. Amen. Kwō bar leḷọk 1 taḷa im ba kwōnaaj bōk 20 taḷa. Ak kwō leḷọk jān būruōṃ. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk seed eo ad ilo raelepen rainin. Eñin wāween leḷọk ilo online, text e nōṃba in 77977. Ñan ro rej tune in im pojak in leḷọk ilo raelepen rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk daily seed eo ad ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep seed kein. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ñan eok. Kwōj Anij in jeraaṃṃan. Kwōj Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Kōm kōṇaan eṃṃakūt jān level 1 ñan level 2 ñan level 3 ilo jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan pā kein rej pojak in ekkat ilo raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Koṃṃool wōt. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, kab men in joortak ko jet, ña inaaj riiti jet eoon ñan kōjeañ. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. Jān bok in Malakai, 3 jebta, ña inaaj riit jiljino eoon laḷwaj. Ilo ad kalimjek Baibōḷ ko ad. Ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak. Innām koṃro ineen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃij āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokake. Koṃij oktakḷọk, ak koṃij oktaktok ñan eō, im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? 8 eoon, ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọtte Anij? Ejjab. Ak koṃij kọọtte eō. Innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọtte eok? Koṃij kọọtte eō ilo ami kalikjab. Aolep ren ba kalikjab. Kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami im jab kōṃṃan men in joortak ko jet. 9, kiiō eṃōj kọọle koṃ otemjej, kōnke aolepemi rej kọọtte eō. 10 eoon, koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan joñoul ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im inaaj kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Ña tōmak ñe jeban kọọte Anij, Anij enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein kọọte ilo aṃ kalikjab 1 ṃōttan 10. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ijin im ej karoñ kōj ilo raelepen rainin bwe jen jeraaṃṃan jej aikuj in leḷọk. Amen. Ej ba koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan joñoul ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Aolep men ko reṃṃan, eñin ej kōṇaan eo an Anij bwe ilo ad jab kọọte Anij, aolep men ko reṃṃan Anij ej letok ñan kōj. Amen. Rainin ejjañin jeṃḷọk an armej kajjitōk ta eo ej waḷọk ilo Arkansas. Ippān ri-pālle rein, ta eṇ ej waḷọk ilo Arkansas. Kōnke jeraaṃṃan ej bōk jikin. Jeraaṃṃan ej bōk jikin. Ebajjeet elōñ likao im jiroñ in Ṃajeḷ rej pokake Anij. Amen. Kiiō iar pād ilo Waterloo, rej bar kajjitōk ta eṇ ej bōk jikin ilo Arkansas. Etke en ṃōj ḷap wōt an ta kein rej bōk jikier, bōk jikier. Im eñin men eo ña ij ba ñan er, kōnke elōñ ri-Ṃajeḷ ro rej pokake Anij im jab kọọte Anij. Anij ej kōjeraaṃṃan laḷ eo ej pokake e. Amen. Ej ba ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure juon ikkan ko ami. Innām ṃōj ke grep ko ami renaaj obrak kōn leer. Innām ri-aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro ilo Springdale, koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewaemourur. Kakkobaba ijeṇe Springdale. Amen. Kwōj jokwe ilo Springdale kōnke elōñ jiroñ im likao rej pokake Anij im jab kọọte Anij im jeraaṃṃan ej bōk jikin. Amen. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Jab kọọte Anij. Jab tipi Anij. Ejjab ālikin aṃ kaikuj kiiō kwōj itok im keememej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Im ña ijjab mijak in ba men in. Ebajjeet kwōban juon ri-jeraaṃṃan. Eñin unin arro aikuj. Ālikin arro bōk aikuj ko arro, kiiō kōjro ej itok im leḷọk an Anij. Amen. Kwōnaaj lale ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta, ej bar kwaḷọk 9 kab 10 eoon. Kautiej bwe kwōn jeraaṃṃan. Kautiej ilo men eo ṃoktata. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ejjeḷọk oktak ilo ad leḷọk ñan ro rej leḷọk ilo online, text to give, ak text e nōṃba in 77977. Amen. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Elōñ ke ejjilkijab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm armej. Im kwōj kakeememej kōm bwe kōmin jab kọọte eok. Kōmin jab kọọte im kalikjab ta eo me kōmin kar jab kalikjabe. Kajjojo raan kwōj kōjeraaṃṃan kōm bwe en lōñ, en wōr. Irooj, kwe kwōj kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Kōjeraaṃṃan family kein repojak in leḷọk, ro rejjab maroñ. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Include rein rej tune in im repojak in leḷọk ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool wōt. Amen and amen. Toon wōt an eṃṃan. Ij kake, ij kake, kake ñan aikuj. Jutak ijo kwōj pād ie. Ro ej ilo pea Irooj. Jisōs, toon wōt aō jerbal ñan e, toon wōt an eṃṃan. Wōt aō jerbal ñan e, toon wōt an eṃṃan. Im enaaj iọkwe ṇa, ḷapḷọk iọkwe eō. Aiboojoj an Anij ej itok ñan eō, toon wōt aō jerbal ñan e, toon wōt an eṃṃan. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Rom, 10 jebta. Kōjeañ naaj riiti 8 laḷwaj. Rom 10 jebta, 8 eoon laḷwaj ñan 13 eoon. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij ilo raelepen rainin. Tōmak epād ilo screen in ṃaan. Rom 10, joḷọk bōd. Rom 10, 8 ñan 13. Rom 10, 8 ñan 13. Eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jān 8 eoon laḷwaj ñan 13, jen kōnono kiiō. Men eo ij ba, eñin, naan eo an Anij epaake ilo lọñiṃ im ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj, im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo ej tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. Men in ej ñan armej otemjej, bwe ejjeḷọk ikōtaan ri-Ju im ri-aelōñ ko iṃaan mejān Anij. Bwe Anij ej Irooj ñan armej otemjej, im eḷap an kōjeraaṃṃan ro otemjej rej kūr ñan e. Āinwōt an jeje ko ba, ro otemjej rej kūr ñan etan Irooj renaaj bōk lọmọọr. Renaaj ita? Bōk lọmọọr. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor, naan eo kwōjarjar. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein. Kōṃṃan bwe ilo am naaj roñjake, Irooj Anij, kwōnaaj kōnono ñan kōm. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Ij lewōj aolep rein rej tune in, bwe ilo aer naaj diwōjḷọk sound, Irooj, en clear ilo aer naaj roñjake. Jab ñan liaakḷọk, ñan receive im mour kake. Kōjeraaṃṃan eō, kōjeraaṃṃan armej rein. Irooj Anij, ilo am naaj roñjake naan eo aṃ. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Koṃṃool music. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team in ilo aer kōjparok iien kabuñ kein. Im barāinwōt aolep ro rej bōk kuṇaer, volunteer. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein rej bōk kuṇaer. Amen. Jeḷā juon wiik eo aetok, ilo aō kar jako jān koṃ im itōmak Naan in ej ñan kajjojo. Ejjab ñan jejjo wōt, a ej ñan aolep. Include ña ilo raelepen rainin. Im ro rej tune in ilo raelepen rainin. Title eo iar bōktok ñan kōjro ej Lọmọọr. Amen. Ebajjeet rainin ñe kwōnaaj lale news ko rej waḷọk, ejjet news ko rekabūroṃōjṃōj. Im ejjab kabūroṃōjṃōj wōt, a ej bōktok metak ñan kajjojo family. Im ejjab bōktok wōt metak, a ej bōktok tarpok ilo juon state ak ilo juon city eo me rej amaze kōn ta ko rej bōk jikier. Ilo an waḷọk ilo media rainin, armej rej jino aer ṃane doon. Armej rej jino aer kọkkure doon. Laḷ ko reḷḷap rej jino aer tariṇae doon. Mour ej jino an apañ. Kwōjeḷā ebajjeet kōnke ejako Jisōs ilo mour an armej. Rainin ñe kwōnaaj lale kūri ko rainin, eobrak armej ilo kūri ko. Im ejjab kūri ko wōt, ak ilo bar ko reobrak. Erro ej have fun im ṃōṇōṇō. Kwōjeḷā ebajjeet kōnke ejako Jisōs ilo mour ko aer. Amen. Weekend eo kiiō ear waḷọk juon news. Im news in ear bōk jikin ilo juon iaan bukwōn kein jej pād iturin ilo Fayetteville. Ilo boñōn eo ej mootḷọk, ear waḷọk juon incident ak ear waḷọk juon bu ear bōk jikin ilo carnival in. Im elōñ bar ri-Ṃajeḷ raar bar pād ijin. Im rej jino aer kwaḷọk ilo Facebook ko aer im kwaḷọk ta eo ej bōk jikin ilowaan ijin. Im joñan aer kar mijak, raar jino aer iuun oror kein bwe ren maroñ in diwōjḷọk jān ijin. Ebajjeet kōnke ear waḷọk accident in ilowaan ijin. Amen. Armej rej jino aer ṃan doon. Armej rej jino aer kọkkure doon. Ri-tōl ro ad ilo government rej jino aer kọkkure doon ilo jerbal ko aer. Mour ej jino an apañ. Im ejjab apañ wōt, ak jej lo jerata ej bōk jikin ilo mour. Ebajjeet kōnke ejako Jisōs ilo mour ko aer. Ak ñe kwōnaaj lale history in an kar Jisōs itok ñan laḷ in, ear itok bwe en kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr. Ear itok bwe en kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr. Ebajjeet kwe im ña kōjro en jeḷā kōn Jisōs Kraist. Ear jab kiil lọmọọr, ak ear kōpeḷḷọk iaḷ bwe armej otemjej ren jeḷā lọmọọr. Eñin unin an kar itok ñan laḷ in. Kōnke ej kea kake eok. Amen. Kōnke ej kea kake eok. Im ro rej tune in ilo raelepen rainin, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, imaroñ ke ba ñan eok, Jisōs ej kea kake eok. Jisōs ej kea. 2000 iiō remootḷọk, kōnke ej kea kake eok. Ñe iar kajjitōk kajjitōk in ñan aolep ri Kristian ro ilowaan ṃwiin, kwōn kar pād ia? Kwōn kar pād ia ñe ear waḷọk juon men ñan mour eo aṃ? Ia eo kwōn kar pād ie ñe ear jako Jisōs ilo mour eo aṃ? Uwaak eo epād ilo būruōṃ. Amen. Im ikōṇaan kakememej kōjro bwe iaḷ eo dein ejjeḷọk bar iaḷ ñan jolōt mour indeeo. Ej ilo through Christ, ilo iien eo kwōj itok im ukeḷọk im kwaḷọk Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ. Amen. Ñe kwaar jab leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, kajjitōk eo in, ia eo kwōn kar pād ie? Ia eo kōjro en kar pād ie? Bōlen elōñ lowaan ṃwiin ren kar pād ilo mej rainin. Elōñ lowaan ṃwiin ren kar pād ilo accident. Ak kōn lọmọọr kwōj pād ijin, im kwōj jeraaṃṃan rainin, im kwōj lo ankilaan Anij ilo mour eo aṃ, ebajjeet kōn lọmọọr. Ear kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr ñan kajjojo. Ear kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr ñan kwe im ña. Ear kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr ñan armej otemjej. Ear jab kōpeḷḷọk lọmọọr ñan jejjo wōt. Ear jab kōpeḷḷọk lọmọọr ñan first class ak mid class ak kab jabdewōt class eo kwōmaroñ in ba. Ak ear kōpeḷḷọk lọmọọr kōn kwe im ña bwe jen jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Kajjitōk eo in rainin, ta in lọmọọr? Lọmọọr meḷeḷein ukeḷọk jān jerọwiwi. Eṃṃakūt jān jerọwiwi im mour ilo Kraist. Etal jān jerọwiwi im mour ilo juon mour ekāāl. Eñin ej lọmọọr. Ak jen lale ṃōk ta in Anij ej ba ñan kōj. Ak jen lale ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. Ilo 8 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, men eo ij ba eñin, naan eo an Anij epaak eok ilo lọñiṃ, ilo ia? Meḷeḷein ilo iien eo kwōj kūr ñan Anij, Anij ej jeorḷọk aṃ bōd. Ilo iien eo kwōj kūr ñan Jisōs, Jisōs ej jeorḷọk aṃ bōd. Ebajjeet ej ba ijin, eñin men eo ij ba, naan eo an Anij epaake lọñiṃ im ilo būruōṃ. Ilo ia? Ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. 9 eoon, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ, Anij enaaj kōjerkakpeje e jān mej. Amen. Ilo iien eo kwōj kūr ñan Irooj, Irooj ej jeorḷọk aṃ bōd. Ilo an living room eo aṃ, ilo break room eo aṃ, ilo an kapijuknen eo aṃ, ilo an wa eo aṃ, ilo aṃ kātok ketak ilo baḷuun ko, ilo iien eo kwōj kūr ñan Jisōs, Jisōs ej jeorḷọk aṃ bōd. Etke kōjro ej yokwe wōt jerọwiwi? Etke kōjro ej kōṇaan wōt kōṃṃani ta ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki? Etke kōjro ej continue kōṃṃane ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō kake rainin? Imaroñ ke ba ñan eok ilo raelepen rainin, Anij ej kōpeḷḷọk iaḷ bwe jen jeḷā kōn lọmọọr. Anij ej kōpeḷḷọk iaḷ bwe kwe im ña kōjro en jeḷā kōn lọmọọr. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin ilo 9 eoon, eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk kōn lọñiṃ, eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk kōn lọñiṃ, make ijo kwōj pād ie, Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ, Anij ear jerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Meḷeḷein ejjeḷọk kalijekḷọk. Jisōs ear itok 2000 iiō remootḷọk. Ear itok bwe en mej kōn kajjojo. Ear jab itok wōt bwe en mej kōn ri-pālle ro. Ear jab itok bwe en mej wōt kōn ri-mejjuku ro. Ear jab itok wōt bwe en mej wōt kōn jet wōt. Ak ear itok bwe en mej kōn jabdewōt. Eñin unin an kar Jisōs itok bwe en mej kōn kajjojo armej. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki ta point eo aṃ ijin. Eñin point eo aō. Ear itok bwe en tōpar eok. Ear itok bwe en keakak eok. Ear itok bwe en kōpeḷḷọk iaḷ bwe kwōn lo jeraaṃṃan. Ejjab ilo iien eo kōjro ej jeraaṃṃan, kōjro ej jino ad walk out jān lọmọọr. Ejjab ilo iien eo kōjro ej lo jeraaṃṃan, kōjro ej jino ad etal jān aiboojoj eo an Anij. Rainin elōñ ri-Kristian rej etal jān kūr eo an Anij kōn ta ko rej loi im jeraaṃṃan kaki. Rainin elōñ ri-Kristian rej etal jān kūr eo an Anij kōn ta ko rej ṃōṇōṇō kaki im ewōr ippāer. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 10 eoon. Ej ba bwe jej tōmak ilo būruōd im Anij ej kowānōk kōj. Jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Amen. Jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Ear itok juon brother im kajjitōk ippa. Im kajjitōk eo an in ñan ña, ewōr ke jerọwiwi jidik eo me Anij ej ṃōṇōṇō kake? Ñe kwōnaaj lale ilo bok in Jemes ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk joñan jerọwiwi. Jerọwiwi ej jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, mej ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Ak ta eo Jisōs ear itok bwe en kōṃṃane? Ear itok mej ioon debwāāl bwe jen maroñ in bōk lọmọọr. Bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. 11, bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo ej tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. Men in ej ñan armej otemjej. Ej ñan wōn? Come on, ej ñan wōn? Ej ñan armej otemjej. Ejjab ba ñan ri-ṃweiie ro wōt. Ejjab ba ñan ro elōñ wōt aer jāān. Ak ej ba lọmọọr ej ñan armej otemjej. Meḷeḷein kwe im ña, Jisōs ear itok 2000 iiō remootḷọk im ej toto ioon debwāāl kōn kwe im ña. Ear jab itok wōt mej kōn jejjo wōt. Ear itok im mej kōn kajjojo armej. Amen. Epesōs 2 jebta, 8 kab 9 eoon, jen lale ṃōn ta in ej ba ijin. Ilo ad wanlaḷtak ilo nōṃba 1, bwe kōn jouj an Anij koṃ ar bōk lọmọọr kōn ami tōmak. Innām lọmọọr in ej men in letok, ej men in ta? Ej men in letok jān Anij im jab jān jerbal ko ami. 9 eoon, ejjeḷọk unin ami kōmmejāje, kōnke ejjab kōn tokjān kate ko ami. Amen. Bwe kōn jouj eo an Anij, rainin jejeḷā Jisōs ilo mour ko ad. Kōn jouj eo an Anij, rainin kōjro ej maroñ in itoitak im armej rej jeḷā kajjierro kōn jouj eo an Anij. Amen. Ebajjeet? Kōn jouj eo an Anij. 8 eoon ej ba ijin, kōn jouj eo an Anij koṃ ar bōk lọmọọr kōn ami tōmak. Innām lọmọọr in ej men in letok jān Anij. Kwōmaroñ in ri-judge. Kwōmaroñ in pukot ia eo, kwōmaroñ in pukot lọmọọr ej itok jāne. Lọmọọr ej itok jān Anij. Lọmọọr ej itok jān Anij. Amen. Nōṃba 2, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? 9, ilo bok in Rom, 10 jebta 9 eoon ej ba, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear jerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. 10 eoon, bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kowānōk kōj. Anij ej kowānōk kōj. Jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Amen. Im jej bōk lọmọọr. Wōn eo jej tōmake bwe jen bōk lọmọọr? Ej Jisōs. Jerbal 16:30 ñan 31. Ej ba, innām ear kadiwōjḷọk er im kajjitōk, ḷōṃa, ta eo iaikuj in kōṃṃane bwe in maroñ in bōk lọmọọr? Raar uwaak, kwōn tōmak ilo Irooj Jisōs im kwōnaaj bōk mour, kwe im ro nukuṃ. Amen. Kwōkōṇaan ke bwe ro nukuṃ ren itok ñan lọmọọr? Kwōkōṇaan ke bwe brother im sister ro aṃ ren itok ñan lọmọọr? Amen. Meḷeḷein e wōt, ejjeḷọk bar juon āt eo jej aikuji ilo epepen in. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Jisōs ej iaḷ eo im mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab Jisōs. Ak ñe jenaaj lale ta eo Baibōḷ ej ba ilo bok in Jerbal 4 jebta kab 12 eoon, lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon laḷ, ilo laḷ Anij ear letok etan ñan armej otemjej bwe jen maroñ in bōk lọmọọr. Amen. E wōt ear letok. Im ilo iien eo kwōj kwaḷọk Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ Jisōs ej Irooj im ear jerkakpeje jān mej, rainin kwōnaaj bōk lọmọọr. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ im ba ñan e, rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Revelation 3:20. Ña ikōṇaan bwe aolep ren riiti. Revelation 3:20, aolep ri Kristian im kili eoon in. Ej eoon in witness. Revelation 3:20, jen riiti ippān doon. Roñjake, ij jutak i mejān kōjām im kaḷḷaḷḷaḷ. Eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake. Ej ta? Come on, ej ta? Ej roñjake ainikieō im kōpeḷḷọk kōjām eo an, enaaj deḷọñtok ippān im kōjota ippān. Meḷeḷein, ilo iien eo kwōj kōpeḷḷọk kōjām, Jisōs ej deḷọñ ilo mour eo aṃ. Im ejako aṃ bar juon eo me kein kōṃṃan ñan kōṇaan eo an. Ak Jisōs ej Irooj ilo būruōṃ. Amen. Ej jutak imejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ eḷaññe jabdewōt armej. Eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikieō im kōpeḷḷọk kōjām eo an, ej kwaḷọk bwe enaaj deḷọñtok im kōjota ippān. Ilo bar juon wāween, enaaj itok ñan mour eo an. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Ilo iien eo kwōj kūr ñan e, lọmọọr ej bōk jikin. Armej ro ṃōtta, ro raar kobatok im ro rej tune in, eñin ej iaḷ eo. Ejjeḷọk bar juon iaḷ ñan mour indeeo. Ejjeḷọk bar juon iaḷ ñan jolōte kingdom eo an Anij ilo aṃ naaj itok im bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Bōk lọmọọr. Bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Amen. Bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Im kwōnaaj jolōte kingdom eo an Anij. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok im roñjake naan in. Ak ej juon naan eo ñan kōjwōj. Ej juon naan eo ñan karuj kōjwōj. Ia eo jepād ie? Ia eo jepād ie? Ilo arro ettōr ñan Irooj. Amen. Kajjitōk eo in, jen ke make it? Ekwe rainin, ña imaroñ in jiroñ eok bwe iaḷ eo dein ej itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo lọmọọr. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Iaḷ eo dein ej itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo mour indeeo. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Iaḷ eo dein ej bōk lọmọọr bwe kwōn jolōt mour indeeo. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen kautiej Anij ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah, Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn naan in. Koṃṃool kōn kwōj kakeememej kōm. Rein raar kobatok, kwōj kakeememej kōm bwe iaḷ eo dein bwe kōmin jolōte kingdom eo aṃ through Christ. Hallelujah. O Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk ainikieṃ im nōbar e. Ej Irooj. Anij ej Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj. Bōlen kwaar kobatok im roñjake message in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak bōlen kwaar ri Kristian im ālikin kwōj bar oktakḷọk. Im raelepen rainin kwaar roñjake message in, lọmọọr. Ej iaḷ eo dein bwe kwōn jolōte mour indeeo. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō kōṇaan itok im mour ñan Jisōs. Ij ban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ro rej tune in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Come on, likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon rikaki. Ña jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan accept e Jisōs ilo mour eo aṃ. O kwe in. Wōnṃaanḷọk wōt. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ro ilo online, come on, likūt ilo comment eo aṃ. O Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, jab mijak. Rainin ej raan in lọmọọr, idijo emaroñ in ejjeḷọk iien. Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Come on. Jisōs, koṃṃool. O, ña Irooj, ij ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō. O, ij bukwelōlō. Ij lo aō kajoor. Ilo būruō ij kūr ñan eok, ij aikuj eok Irooj. Kwōn eọroñ aō jar, ña ij lewōj eok. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. O, ña ij Ña ij lewōj aolepen aō. Come on, bar juon ippān doon. Baba. Koṃṃool Irooj, koṃṃool, koṃṃool. O. Lepen aō. O, ña ij lewōj eok. Lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Ña ij lewōj eok. O. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lik ñan ṃaan. Include ro rej tune in ilo raelepen rainin. Jisōs, ij kile bwe iar jerọwiwi. Ejjeḷọk aō kajoor ñan lọmọọren in make. Jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, kwōj aō Anij, kwōj aō Ri-lọmọọr. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar kōn lọmọọr bwe en continue itok ñan mour kein am. Aolep ro raar kwaḷọk im ba jar in ilo lọñier. Irooj, ilo wiik in, ña ij jar bwe aolep ta ko renaaj iooni, ta ko renaaj face-i, kwōnaaj bōktok kajoor, kwōnaaj bōktok anjọ, kwōnaaj bōktok victory ilo mour kein aer. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Doon naan in ilo būruōm, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Kwōj kakeememej kōm bwe iien edik im lọmọọr ej iaḷ eo ñan kōm. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Seal-i naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Rein rej tune in bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kajjojo family ilo raelepen rainin. Ilo etan Jemān, Nejim kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Amen. Jab miss-i jọteen in, 6 awa ej combine global service eo ad. Im 6 awa jọteen in, jouj im bar ioon doon. Anij en kōjeraaṃṃan, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo raelepen rainin. Lo kōj 6 awa.